Yo uso freno motores, Jacob. Sí, pucha. Pobrecito los que van a 60. Dígame, mo. Ya, raro el jefe, ya. Que por dicha había desayunado la casa. Yo no estoy robando, un beso más. Tengo el cradero blanco. Pegadito, bien rico, ¿ah? Pegadito, bien rico. ¿Qué guapo? Ahí empujando el macho. Si vieran jaguares ya los hubieran espantado, man. Puta. Se despejó, señores y señores. Vuelve, vuelve, vuelve.